Halleluiah. Inntek thungen ding hi ngei. Ina tuni ka nu le ka pa maw, a kiten zawh kum 25 mopawi khawng ci. Kei ni ding ngaklah pian hi ning. Ina a kiten zawh kum 25 a cinna ah hong pai mimal khat sim, pawlpi mi khat sim hi zongin ah, Sweet December dawn dinga hong pai mimal khat sim lungdam mahmah maw. Ina tuni ka nu le ka pa kiten ni ah, amau i a kingaihna thu, tua themvei sung hong ngen nuam ing maw. Ina hanciampi pian hong ngaihsak un. Ina tuni amaute kiten ni ah hih amau i ki-it dan, kingaih dan ahi zongin ah, amau tung panin ah ka unauten ka sinkhak thu lo ngen ding a dang letsong, tua sangah a hoihzaw letsong mu zo lo ka hih ciang hih dan a hong vaihawm hih na hong ding hi ing ina, ka nu le ka pa pen amau a kingaih cil a ko om nai lo ka hih manin ah hong ngen thei kei ning ina, a hiangah Pa Tual i a ngen ka zak khat ah bang hiam cih leh, na pa in ci, na nu i a lawmnu a delhdelh leh na nu a ngah ci. Ina, no zong, kei khawng hong delhdelh leu cun maw ka lawmte khawng na ngah na mel uh cih dan hi ina, tua dan a kingai dan hi tuak ina, tuate bel ko tel nawn lo maw, ko om lo ka hih ciang. Ina ken ka muhkhak thu themkhat sharing hong nei nuam ing ina, Kawlgam ah ka omna uh tawh hong pan leng, ko Kawl ah pen ka nu tawh om ina, ka pa pen amah khualzin zaw pian e. Ina khualzin zin ina amah, hi dan a ka nu le ka pa pen a kiho dan ding uh haksa ina, tua pen bang paw hun hiam cih leh hih i zi thokte a paw hun mate. Ina ka nu pen, ka pa Malaysia om ahih ciang ka nu pen na buai den e, a set ding tawh Tahan lam ah na pai den ina, bang hih hih hiam ci, ka vengte khawng in hong dong, ko zong thei tuan lo e. Ina tun ka theihtheih leh ka pa tawh zi thok kiho lua, a buai lua na hi. Ina computer khawng sin kei ina, zi thok khawng hih kei ina, tua leh Pasian hehpihna tawh ka pa UN kihong ina Malaysia kong sam ding ci ina. Tua leh ka nu'n bang hih masa ding hiam ka cih leh, na pa kiang pai ding i ciang ka sam phiang ning. Ina ka len ding ni uh kibuai, len ding bang ci, Yangon ka kahto ding ni uh pen kibuai ci ta, kibuai ina aman bang hih masa hiam cih leh a sam phiang dikdek. Phayang bang tun kei ina nungak no suah mahmah maw. Ina tua dan khawng hi na maw, ka nu'n a itna pen. Ina tua dan a pai toto ina, tua le Malaysia pai ding ci ina, vaihawm inla Malaysia pai ding pen ko visa tawh pai ding hi ina, a hiangah hong lem thei lo ahih ciang nuai lam tawn a ka pai uh kul maw. Ina ko neu, ka unau a ka vekpi a suak khin ina, neu lai mahmah, neu tiltel ina, tua dan pi mah a, Thailand ah khe tawh, mawtaw tawh haksa pi a nuai lam tawn ina, tua pan a, kal khat sung bang sawt maw, ina tua sungah lam khawng pai ina, puaisate khawng in hong hap ngawp maw, namsia khawng hong sa lua ina, yimui khawng hong kap ziahziah ina, an khawng zong hong pia lo e. Tua le ka tun dektak uh lamkal pan a, hong khen sawm e, ka unau uh a hong khen sawm, ka nu tawh ka unau hong khen sawm ina, tua lai-ah ka nu'n bang ci hiam cih leh, ha, ei bel na pa tawh kimu nawn lo taktak ding hi ve maw ci ina, kap ngeungeu a hong ngen e. Ina ka u bang kap ngawp, amah a langkhat tawh, kei bel phadawm lai ka nu tawh hong saksam ina, ka u Lun bang hi leh a langkhat lamah pai sawm ina, ka nu'n na pa tawh kikhen taktak ta ding hi ve maw ci ina. Ei, tua tengah a thu a ngen pen, ken thupi sa mahmah, bang hang hiam cih leh, aw, ei hih gamlak, ken lakah a si ngawp ding, ganhingte nek dingah om hi ve maw cih dan khawng zong ci thei e. A hiangah aman Mali a pai nopna pen ka pa tawh ka omkhop ding uh, ka pa tawh ka unau a, ka innkuan uh a ka omkhop ding uh a deih luat man ahih lam pen phawk mahmah ka hih ciang e. Ina kei bang hi leh hih itna khawng, pawi hong sihpih ngam ing cih dan khawng e. Tua dan khawng bel a um vet lo, a hiangah ka nu'n tua a ci ngeungeu ciangah pen, aw, tua dan itna maw, hih Pasian i a piak tua dan itna om thei takpi ahi ve maw, ka nu bang ka pa a dingah si ngam liang dan ahi ve maw cih pen tel thak ina, tha ngah mahmah maw. Ina tua ciangah ko Malaysia tung ina, Malaysia ka tun uh ciangah pen puaisate ina khedap pa lo a kitung maw, kilang niuneu ina, i a hotel ka tung lian uh leh ka nu'n khawm boih kiangah, "Boihno, samsih, Zoni kua bag sungah om?" hi lian. Ina a sam khawng hiat saisai maw, ka pa tawh kimu ding ngaklah lua ina. Tua ciangah puaisate'n ka tun uh leh ka sum uh kicing lo ahih ciang, mi thum khawng ka om lai kul hong ci e. Ina puaisa pan, "A gol mi thum khawng om lai ve ua," ci ina. Tua leh ka nu hong ding ina, Haw, kei a nu ka ciang kei om ning ei a ci ding ka sak leh, Khawmbawi, Siannu, Khualphu, no teng thum om lai. Kei va pai ning, ong ci. Ok, tua na nai leh nang zong ka pa tawh na kimuh lohna sawt ahih ciangin, om lai mai o leh cih dan a ko teng om in ah, amah bang ka pa tawh kimusak maw. In ah, tua ciangin ka pa bang Malaysia ka ton tung uh leh, gawm kengkeng maw amah, gawm ci ta gawm, hih bang hi vet lo, a ngil khawng bangmah om vet lo in ah, ko innkuan ka tun uh ciangin pen ong thau tektek in ah, US ka tun uh ciang ong lawt ta maw. In ah, tua zong a itna uh khat, a ki-itna uh, a kilahna uh khat mah hi ci in ah, ken bang laksak in ah, US khawng ka tun uh a bang mawtaw sin ding hi leh zong, a sin na leng pen amau kizuizui e. Zi pai ding hi leh, lawm nang zui dia, kizui. In ah, hamusai pai ding na leng, lawm nang zui dia ci. Kizuizui, kizuizui ve, ko bang ka unau uh a heh lua. Nu le pa mahmah bang hang kizuizui, kizuizui no ci. Ka nu bel phanuam ka pai ve, ka nu pa lo a. Koi mahmah pai nuam lo, cik mahmah a ut lo e. Kizui tantan, kizui tantan uh in ah. Etteh huai sa mahmah a hiang a khat veivei ciang ko a ding a pen nawngkai mahmah maw. In ah, a mai mawtaw, a mai a tuk kha lo koih cia hi a hang bel. In ah kizuizui uh e, a hiang a tua a kizuizui khawng uh zong a ki-it luat man uh hi mate. In ah tua dan khawng hi in ah, ka pa bang hi leh, amah hi kum 25 sung kiten ding cih khawng a baih hi lo mate. In ah, tulai khangnote bang hi leh, ni guk khawng kingai, nai khat khawng kingai om lai. Ai na tuang no. Tuang no bel ka cihna hi lo maw. In ah tua dan a kingai, a kikhen ziauziau om mate. A diakdiak a hi American culture bang ahi leh, divorce thei, tua tun zum kong bang kong a pai ni, va kikhen ni ci leng zong a kingai hi in ah. Tua dan tampi kawmkal a 25 sung maw, ze-etna om lo, hi lo in ah, tuate mah nawktana a nih uh a, hi dan a anniversary te ong bawl thei uh pen lungdam mahmah ing in ah, gentehna khat bang ong ngen leng, ka pa ka ta a pai lai pen, Joseph dan a maipha mu lua e. In ah, Joseph bel a pi in a zol hi in ah, ka pa pen a pu. A pu pen a ciaute hi in ah, ka pa na ngai. Ka pa ngaih cita na ngai e. Tua khawng ah ka pa pen puk nuam le a kingai ve mate. Tua ka ta boss te inn bangzah ta inn nei ding, mawtaw bangzah hau ding mate. A hiang a tua khawng ah na puk lo in ah mate. Hi dan a ka nu mah ngaihsun tiuteu maw in ah, a sumbawm a bang Malaysia ka tun tung uh a, a sumbawm a patpi khat ci leng. Tua teng ah ka honsak uh leh, sum bel bangmah om lo, a hiang a ka nu i a tui kiphumna man e. Tua pen na kem sitset in ah ken bang pakta lua e. Ha, kei zong ka gol ciang a ka lawmpan ka man hi bang ong kepsak kei leh ci. Ka lungsim sung na koihkoih maw in ah. Tua dan khawng a citak hi in ah. Ka nu zong amah, ka pa ding a hih theihna a hanciam, a hih theih zah a hanciamnate ko a taten mu ka hih man in ah, lungdam mahmah maw. In ah a kimu thei bel, USA a tun zawh a sam bangza vei phiang ta hi-a mate. Nga vei 10 vei bang hi ta ding. In ah nupi pipi ahi hang a pen amah ka pa in ai ca ka pa ding a hoih nuam ngiat mate, ka pa ding a nosuah nuam ngiat in ah. Tua dan khawng ka muh ciang a pen ko a taten maw tha ngah mahmah in ah. Kei bang ka lawmten ong dong thei zel e. In ah Sian nang bang dan pasalte deih ci in ah ken bang kei hi leh. Ha, kei bel ka pa dan pasalte mah deih ing ci. Ka nau pasalte in bel ka nu dan a ci tam bel thei lo maw. A hiang a ko a numei teng in bel ka pa dan deih ing a ci lian hi in ah. Leitung a tua dan a i tate in ei tung pan a, ha, ka nu le ka pa dan innkuan ut sing e, ahi kei leh, ha, ka pa dan pasal deih ing, ka nu dan zi deih ing a cih khawng pen bangmah lo tawh a kibang hang a, a thupi mahmah na hi maw. In ah tua dan a ei zong i taten ong cih theih nai loh ding khawng i hih phial le zong, i kipat hunhun, kipat ding pen nauciah lo lo maw. In ah tun zong kipat thei in ah innkuan sung i puahphat ding pen kuamah tavuan hi lo, ei tavuan hi in ah en i ut le kipuahphat thei in ah i puahphat mengmeng ah le ei tungah hamphatna a tam mengmeng ding na hi in ah maw. In ah ken ka nu le ka pa i ki-itna tungtawn a hih leitung ki-itna bek hi lo mate, Pasian sungah a kilam ngiat innkuan, tua dan sung pan a ong luangkhia itna pen bang dan itna hiam ci in ah mukha, ka unau in mukha ka hih man un ah angtang mahmah ing in ah, hoihtak a zong ngen thei keng maw, ka ngen nop zah a zong ngen thei lo ahi hang a, ka lungdamna pen Pasian in zong theihpih in ah, ka nu le ka pa in zong ka unaute hih dan a ong pattahna, ka lungdamna ong theihpih in ci in ah, no mimal khat sim zong lungdam ong ko nuam ing mate. Hih Covid hang ahi zong in ah, hih khuahun sia kawmkal ah Sweet December dawn ding ahi zong in ah, ko innkuan lungdam ni a ong lungdampih ding, i pawlpi mite ahi zong in ah, lawm le gualte ahi zong in ah, meltheih tanaute ahi zong in ah, ko teng nong uap, ko teng liliai nong uap man un ah maw, lungdam. Lungdam mahmah ing. Ina deng ciang zong cihtak lo hi ta mah leh, vaimim cim a lim thei pen dingin a kihuan ahih manin ah, a kuamah peuh na ne lo a hong ciahsan kei ung. Kei un. Ina, kei kong ngen thei tua teng hi in cin ah, a kisam lai om leh ka pa in hong ngen in ci. Lungdam ei, Topa in mimal khat sim thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Vekpi tungah, nitak lam khut hong len masa ing ei. Khat kitul mawh leuleu ei le. Ka nau in ngen ahih ciang ken ngen kei leng hoih lo e maw. Ina ken ka pate, a mataya mahmah khat hong share nuam ing. Tua pen bang hiam cih leh ka nu a nungak lai pen amah pen a mel hoih mahmah maw. Ina, tua ciangah, aman u khat nei e, ka pu Thang uh, tua hi na. Ka pa zawl hel a a pai ciangah aman ka pu in ka nau na deih takpi leh zanpuan sungah ka veih nam ding ci e. Tua ciangah ka pan zong hih takpi e. Ina. Amah khel giat e maw, tua dan khawng hi na. Tun zong pasalte zong na lawmnute na ngaih takpi leh hong kisawl bangbang hih ding maw. Baih ta cia la ziauziau lo ding a haksa pipi zong hih ding, veih nam ding ahi phial zong. Ina, tua hi na, ka nu le ka pa pen etteh tang mahmah maw hi na, amau pen, ko pen, amau power tawh hong change lo e. No le Pasian kizom ding. No na hih bangbang Pasian in hong mu. A hoih lo na hih le Pasian tawh no kizom ding. Ci na Pasian tawh hong meiset masa e. Tua pen ken thupi sa pen e maw. Hi na, ko bang unau tam hi na ka neu lai a bang hi le zawng mahmah e. Bangmah nei lo. Zun ci khawng nam gawp e maw, lupna tung khawngah hi na kizawng mahmah hi na. Tua ciangah ka nu pen thunget hat ngiat e maw, thunget hat hi na. Biakinn ah thungen pahpah hi na, min bang ci e. Na nu pen a thadah mana thungen kineih hi cih dan khawng ci cin a hiangah ka nu thungetna mah tawh ko hi ciang tung e maw. Hi na tua ciangah ka pa pen dik lua hi na, a kam sungah na khut na thun zong pet vet lo ding e, aman. Dik mahmah hi na, ko a tate bang hi leh khut tum cih dan hong nga ngei lo maw. A hiang ka nu ngei lo ka cihna hi lo, ka nu bel i neu lai khawng sat sat e maw. Hi na, hong sat kei leh zong hi tan kitung lo ding e, thu kimang lo ding na, amah tung zong hong satnate hang zong lungdam. Tua ciang ka nu le ka pa pen, kitelsiam lua maw, kitelsiam lua hi na, ka nu bang zingsanga tawl bang hi leh meh khawng a huan loh ciangah ka pa tho in a huan ci dan. Ka pa tho kei leh ka nu huan ci dan. Amau pen kitawng leh, kitawng hi lo, them kam kinial leh pen amau khat a heh leh khat dai ziau e. Tun hi na, ei bang i lawmte tawh tun, kei leh ka nausianu bang hi leh tua dan hi thei lo e. Amah heh leh kei heh zaw lai e. Hi na kinialnial hi na ko bang dramatic lua hi na khatvei bang ko tegel kitawng hi na tua ciangah, aman ken ci e, kei kap hi na, inn pan paikhia ning hi se ve. Inn pan paikhia ning, tanu a zong deih nawn kei nuteh ci se. Tua ciangah amah bang hi leh tua dan a dramatic mahmah e, ko tegel pen. A hiangah ka nu le ka pa tua dan hi lo hi na, amau kiniamkhiat ngiat e maw, khat a heh ciang khat heh lo ci dan. Hi na ka deih loh penpen khat pen bang hiam cih leh ka pa bang a cina bang hi leh ka nu a cina zaw lai e. Khatvei COVID-19 ka ngah lai uh a ko Nashville a pai hi na. Tua takah ken ei bang i nute hong pai sunsun ci na, an a lim nono taih nuam e maw. Hi na tua laitakah ei bang sum tampipi bei hi na amau om neng na ngen ne nuam mahmah lo. Tawta lua i cia, tawta kha ciang a hoih lo, a hoih lo lamah tawta hi lo na ne ngei lo ngiat a i cia. Tua hi na ka pa pen a cina amah COVID nei pian ding hi na, thisan natna nei ta e. Tua hi na tua laitakah ka pa cina pen ka nu cina dan a, he, he, ci ci. Tua ciangah ko ka nausianu tua heh lua, bang pa cina hi lo maw, bang nu i om doidoi a ci. A hiangah khat i a lungnop loh la khat in kipuakpih ka ci nopna maw. Tua hi na amau tegel pen etteh tang mahmah hi na. Ken zong pasal nei leng maw, ka nu le ka pa dan innkuan, lam nuam ing. Amau pen Pasian in khansauna le cidamna thupha teng piaksak ta hen. Amau tung zong lungdam. Na vekpi tung zong lungdam. Le, lungdam hang ei le, i tate zong mete, amau i muhna bang a ngen hi na. Hih i sak kei le ung, maisak ding hi mai maw, a tuang lua om le ung. Tua ciangin a tepteh huai om le zong, ciamteh ding, cih dan hi vak in a. Ken tuni takin a, kum 25 kiten zawh bang, ngualzawhna hong pia, i biak Pasian tungah a masa in a lungdam ko masa ing. na khempeuh Pasian hang bek hi a, ei thatang hatna tawh i nan zawh khat beek om lo hi cih pen pulak nuam ing. Tuni tak ka gen nop thu in ah kei thu ngen ding hi lo zaw in ah hong gualzawhpih Topa thu ngen nuam zaw ka hi hi. Tua ahih manin ah a nihna ah kong gen nop in ah tuni tak in ah kote lungdam ni in ah hong lungdampih Pasian a it venven a mi siangthote hih lai-ah a moi pen pan a ham pen dong, pawlpi sung mi hi ta leh, pawlpi sung mi hi lo, hong pai u le naute khempeuh ahi zong, veng le paam ahi zong, na vekpi tung uh ah nakpi tak lungdamna hong ko ka hi. Topa na ngimna tawlna khempeuh Topa in thupha tawh hong thuh kiksak ta hen. Tua ciangin ah tuni in ah zingsang khuavak ma pa kipan hong buaipih ahi maw, i nek i dawn ding hong sepsak ahi tangtang ahi i sanggamte khempeuh amaute zong Topa in tawldamna hong piaksak ta hen ci-in ah amaute tung zongah ka lungdam hi. In ah a thumna, a lina ah bel ka lungdam koh nop khat ah vaino khat hih bang khat i vaihawm ding ahi zong mate, i innkuanpihte in hong lungkimpih het kei leh tangtung zo lo mawk ahih manin ah hong lungkimpih ahi, ka innkuanpihte, ka zi ahi zong, ka tate ahi zong tungah lungdam ka ko hi. In ah ka neu lai in ah kum khat pen cing haksa mahmah ing. Sang kikah in ah kum khat pen cing thei mahmah lo. Hi mawk ahi ve, cing thei het lo. Hi napi in ah sawt kisa mahmah hi. Ahi zong Nu Khai tawh ka kiten uh leh kum 25 pen zani tawh kibang hi ve aw. Halleluiah. Zang ei kai ve. A kua ngen cih bel man lian thei nawn keng. Nupa khat pen kicimtak mahmah hi ding ahi ve, a ngen dan uh. A zi in ah a lengna teh a hawh teh, mite a pasalte uh sisi kei a si thei peuhmah lo a cici. A pasal in ah a lengna teh a hawh teh va dawng leuleu in ah, tu laitak pen ka lungngulh penpen pen leitungah zi pul tung le ka ut hi ci, ci ngeungau liang ahi ve. A tua bang khong ka zak ciangin ah, ko nupa pen naupangte ngen bangmah in ah tuni ciang dong mate, samkangte le kizuizui nuam lai ka hih manun ah Topa hang hi ci-in ah ka pulak nuam hi. Topa sung bekah itna om a, tua ahih manin ah itna i cih zong mate ei hanciamna hi lo a Topa hong piak hi cih Topa Pasian tungah lungdam ko nuam hang. In hih tawmvei tawh a kibang, zani tawh a kibang kum 25 sungin ah ka phukkhak, ka tuakkhak le Pasian i hong gualzawhpih in ah lamdang ka sak mahmah thu nam thum hong pulak nuam ing tuni takin ah. Nam khatna ah, tuma kum 25, 1995 December ni 1 ni a ko a kiteng hi a, tua laitakin ah ka nu ka pa tuak uh dam sinsen. Hat mahmah lai, lo kuan setset zo, inn vai, lo vai, vaihawm zo in ah, a tua pen ken a tua bang a hi ngei lo ding sa, sakha e maw. Sakha in ah, thu zong dong ngei khol lo. Nikten puansilh zong nguan ngei, nguan man khol lo. Nek le dawn zong bang na duh hiam nu aw pa aw ci ngei khol lo ve. Ai ka ngaihsut ciangah tu-in ah kum 25 zan mah tawh kibang sungin ah amaute hong om nawn lo. Amaute hanmual hong liapsan ta. Tu-in ah nikten puansilh ka pia nuam zongin ah, nek le dawn a lim theithei ka lui nuam zongin, thu hoih thu manpha tampi, tangthu ahi zong, mailam a ding ka dong nuam ahi zong, kidong thei nawn lo, kihopih thei nawn lo, bangmah kipia thei nawn lo. Tua pen ka khan sungin ah hih 25 ka, kum 25 sungah ka muhkhiat thu khat ah, ka phawk thak ahih manin ah, tua pen tuni tak a masan ka pulak nop masak ahi hi. Tuni takin ah hih lai-ah hong pai sanggam u le naute, nu le pa a dam lai a neite in kihopih theih nawn loh hun tung thei ahih manin ah, a hun om lai-in ah am un, nute pate hopih un, thu dong un, sum le pai khen langlang unla, nikten puansilh, an nek tui dawn maw, thasiasak kei limlim un cih tuni takin ah, a manpha thu a masa in ah tua hong ngen nuam masa ing. I nu i pate pen ei tawh khangkhawm lo ngiat hi cih pen i phawk ding nambat khatna ka deih hi. Nambat nihna ah lamdang ka sak mahmah thu a nihna in ah, Ko innkuan liliai US ka tun uh lamdang sa mahmah ing. Tuma kum 25 ka kiten lai un ah, US a tu zawh kum 25 ciangin ah, kiten zawh kum 25 Silver Jubilee pen US ah bawl ding hi hang. Khawng a ci hi peuhmah leng nukhai pen hong itna pen liankan dih um kai ve. Lamet om lopi zong hong it ngeungau sa mah i ciang a maw. Tua ka gen nopna in bang hiam cih leh, mi pawlkhatte in ah US i tunna, ngam thumna i tunna pen zuau bulom tangpi phuak tawm ah kitung hi in a ci za kiaukiau ve maw ken. Hi dektak lo, zuau hi peuhmah lo. Kei bang bel zuau kisungsia vet lo ve maw. Zuau om kha zong bel thei keng. Ko bang ka khua thung uh thuam hum, ka khua uh pa tai thum, lamdawt tai thum, lamzik tai sagih bang ai ve maw. Tua sungah, laibung nemi sungah i cianga, tua sungah a cil lamah singlamteh kiphut in ah, ngalkap kumpite hong khan ciang hong phuk pa in ah, city hong lam e. A tua sung san a tangtha hik den, hong sam den, lo a pi hong sam den, ka khua uh hong tuaksuk. Ngalkapte om ahih cianga akkhai hong dong den, a akte amau pua lo, ko hong pua tosak tai ban. Thuak cih takah kithuak dikdek hi in ah. Kei bang, keima kutai a ka thuak ahih cianga, a tuate khempeuh ken UN a ka ngen cianga kei pen zuau thu ngen hi dek lo. Ken a man a ngen, a man tawh hi cianga Topa'n hong kalsuanpih hi. In ah ka ngen nopna bang hiam cih leh, eite zuau thumut siamna tawh, i ngen siamna tawh a tung hi lo zaw a, Pasian in hun a sak ciangin ah a mite paidak lo, koihdak lo in ah hong puak phei hi zaw hi ci a ngen nuam ka hi hi. Halleluiah. Topa'n mimal kim hong telsak hen. In ah Topa i nasep zia pen bangmah i theih loh laitak na leng in, i ihmut kal na leng in ei a dingin a lusu lo Topa hi ve aw. Halleluiah. Tuni takin ah Sweet December i muak Emmanuel, Pasian eite tawh hong om taktak hi cih tuni takin ah ko innkuan tungah a teci hong laksak hi ci-in ah ka phawk hi. Tua ahih manin ah i biak Pasian in hong nusia tuan lo ding a, mailam masuan ah a hoih zaw, a manpha zaw tampi tak hong atsak lai ding hi cih ngen nuam hang. A thumna ah bang hiam cih leh ka muhkhak thu, a thumna ah ka muhkhak pen lamdang ka sak mahmah thu khat mah hi maw. Kei pen ka pian lima lawki sungpa piang hi pah malam. Ka khankhiatna pen RC sungpa khangkhia hi sol nawn lailai maw. Tua ahih cianga kei pen zu duh cih taka duh. Ka zu duh dan pen bang hang koi dan hiam ci zen leng, ko pen ka neu lai uh ka nu un ah, ko bek hi kei mai vak hang. Singtang khamkhua pah a piang peuhmah, kum 40 pan a tungsiah peuhmah bel hi kha ding hi. No York na phawk uh om inteh. Nute in ah nau a suah cianga nipi nih khawng bek ompih ahi ve in ah, amau lo kuan san ahih cianga inn a naungek kinusiate a cing a kem pen pitek putek teng nasem zo nawn lo teng peuh in kem in ah, nawitui pen tu laitaka senpa hong pai nawihui cihte pawl khawng om lo ve. Om lo ahih cianga nau zuha dia special a kisang ngiat, um sungah ngei taka kikoih. Tua pen i nu nawi, i ngilkial ahih cianga kikap, i kah cianga tua naukemte in ah, tua nau zuha hong mop in ah, tua cianga luai sungah hong vei viuveu in ah, zukham mingmenga a kimu hi tang hi a lai ve. A tua pen ngaihmuang mahmah ei, ci ngei i nau a ci hi lai ve. Kei bek hi lo ding ei sungah om, pawlkhat om kawmkawm dih um ing tua dan maw. Cih ciangin ah tu khangthakte in thei het lo deih ciangah tute i pulak ziauziau kul mate. In ah pulpit tawh kilawm lo ahi phial zong Topan mawhmaina hong pia hen ci-in ah mawhmaina thum masa ing. In tua dan a kikhangto hi in ah kei bang a diakdiak a ka nawitui laihna pen zu hi pah malam. In ah tua bang tawh khangtoto tangval ta. Tangval ta ahih cianga lawm khawng ngai nuam e maw. En huaihuai ta ahih cianga, tua laitaka nukhai pen ka mit tawh kisu thei mahmah e maw. Ka muh nak leh ka om nuam limlim e, ka muh phet zong. Pasian in a ngom mite tawh bang hi mai hi ve aw, no koi bang na hi diam thei lo. In ah it mahmah ahi a, ka itna la ngen ngam lo ve. In ah ngal it, ngaisim ngiaunguau. Ahi hanga kei bang hang ngen ngam lo ka hiam cih leh, kei pen ka khua uh ah ka tangval lai ko inn sawm ngiat khawng pha in ah, naupangte khangnote in ka min na hong lo om vet lo. Zukham pah, zukham pah hi ziau le ka paipaina zukham pah. Tua hi a donga ka min a sia lua ahih cianga kei nungak Kei zu khamkham kanin piangthak nungak no khat pen va it ding cih pen ngen ngam pak ding thu hi lo ahi ve maw. Ei sen khat a dawndawn thei numei khawng khat mah a va nga hi leng bel piahtana lo ci ne. A tua bang aih cia tua bang dinmun tawh a kiom hina kiom itna ngen ngam pak lo ahi a sim it ngiaunguau. Hong pai pai inah itna hi thong aih ciangah i sungpa meikuang bang hong kuang ta e maw. Mi sukmit zawh ding hi nawn lo aih cia nita khat hanciam in khat khat cip keikai. Si le si, thang le thang, ka lu a tawl le tawl, ka ban a tat le tat cih tawh pai inah hanciam inah itna thu ngen ding hi ta. Vang ngen ka ngen le amah zong zukhamkham paisa mi cia lau ven tai ping veng e. Dawng vet lo. Ahi a lamdang ka sak khatah tua zawh a sawt khol lo nipi khat khawng cianga lai a veilam tawh at hi lai ei. Ngual nih khawng hong thak ahi ve. Kei hong kilamen nawn khol lo ve. U aw, kei pen tua banga mi hoih mipha a teng dinginah kei le kei bangmah hi lo hing maw. Tua ciangin ah nong it takpi ei leh ken hong nial lo hing. Cinah tua lai pen hong thak a kei hong tua lai denga sianu in bang cia le a man khat a sumbawm sungah na koih hi a cih deuh a kawm na en lai le tua lai mu lai dei ve. Halleluiah. Tua pen ket kem ciu teuh inah nitak ka lup dih cianga en zel, nam zel. Tha hong pe mahmah e maw tua in. Nisa na laka na sem leng tua lai ka et nak le ka tawldam hi ve aw. Mei a kai daldal tawh kibang liang hi ve aw. Cihzah dongah a ki-it ngeungau hi tang hial ahi ve. Note dan na hi uh diam thei kang. A tua sa nga zaw zong om thei kha maw. Hinah kei bel a ngen ngam piahpiah pawl kai ciah ahi bang ngen lel ding e maw. Hinah tua dana kikalsuan to. Tua bang teng tawh ko lawmta bel Senpi ci nei. Senpi ahi hanga ka sungnu ka sungpa pen amau pen na kikum dei ve ahi a ka zakna bel kikum ngei lo amau dik mahmah mingi mahmah hinah amau piangthak ngiat. Inah amau a lamlam a sei deidei nam ahi ve ka sungnu bang maw. A tua hinah ahite inah tanu khat sial banga tanu khat i neih pen i makpa ding pen zu khamkhampa khat i mawk ci leng bang lawh dih le kici ngei ngelngel dih bel um kai ve maw. Ahi a bel ka zakna ci kici lo ve. Tua hi cia kei zong ka sungnu ka sungpa koi bang hi le lungkimsak thei ding cih hah ngaihsut. Ka ngaihsutsut ciangah a phi khat pauh lian inah ai bangbang zong ka pianthak kul hi hi tai ve. Piangthak ding kisin ngawp ding. Thatang hat thu tawh pianthak a sawm hi ta. Tua laitak maw 90 kum kim hinah i Zogam ah khanlawhna nasia mahmah. Kal khat a biakinn dak pen nging hamtang e. Gospel koi pan pai cih kithei lo maw. Hong pai hamtang siate hong pai. Kei zong va pai zel e, zu kham pipi mah pai inah kikhawm. Kikhawm man cianga siate in bang ngen hiam cih leh, ngupngah khitel nai lo na om uh leh na cian un, na om lai un. Counseling bawl ding inah hoihtakin a ngupna thu kikum ding hi hang cinah, 90 kum kim pawl a kei bang siate inah hong ngenpih inah, tua bang tua bang teng hi, Topa Jesu inah singlamteh tawh hong sihna pen nang le kei mawhna tang ding hong si hi a, tua pen i up ni inah vantung tuuno laibu sungah i min kikhum hi. Tua pen na um hiam? Um mah ve ngaw tua dah la hi leh. Um hi ta i cia, siapa na min bang, Zam Nging, at suk pah, nang tuni tak pa kipan a piangthak hong ci ta i cia, kei zong a piangthak i mawk veng he ci inah. Lawp peuhmah a sam maw inah, i lawmnu te kiang a pai ding a kingak lah lua e. Hi inah a tua bang tawh kiom inah kal khat kal nih hong sawt leh siate lah gospel te lah ciah khin ta. Ei lah i lawm i ngual tawh zusai lamah damdam a va neknek. I dawn cil bel ai le kimaizum sam he maw, ei zong piangthak khat i sam i cianga dawng sim kuaukuau inah mi muh ding ut pha lo ve. Ai anga tumtum inah kham ta i cianga kisel thei om nawn lo ta. Khua sungah awng ta. Oi, zana piangthak pa masa awng le vei hi leuleu maw. A tua bang dan bekbek. Nguk vei sangei vei mahmah hi di veng aw kei pa maw. Ka khuapite na piangthak thei di hong tuat nawn vet lo hi. Kei le kei zong a ki-um nawn ngiat lo hi. Tua bang dinmun balhuan a nang bang kekah a nang dikdek. Pasian thu lam ahi zong ngupna thu bel ngensak le bel kei zukham sul a zan thapai ngen zo. A ngai dite a ngaih zawh nap leng nap. Ai a kei bek ka sungah nuntakna om vet lo. A hawmpi a kuku. Hi zen kai ve, kum tampi tak hi ei tua. Ka zi in ah khitui luak ngeungeu in ah thu ngen in ah, ko kiteng maw, tua a sawt lo a kiteng in ah. Ka kiten zawh uh, 2006. 2006 kum khawng ciang ai ve, sangpi ka tau a neu pen bel piang nai lo, a ngil sawm. A tua Sia Pau Lian Tuang in ah hum mission ci-in ah, in ah nitpi khat bit sitset tentan hong pia. Tua laitak pen ko ka nuntakna uh hamsa. A masa lamah nuntakna hamsa khol lo ai cia Pasian pen za a za kizong lo. Thu i ngaih bangah ngaih bek hi in ah i lungsim sungah kithunsuk lo. Sia Tuang in ah tua hong tentan hong piak tak ciangin ah, tua laitak pen ko ka nuntakna hamsa, a nek tui dawn zong hamsa, ni sum zong leng 3000 bang kingah, i tong sa ye pen 5000 bang hi kinken. Baih nawn lo, kei le kei tha tua hi thei nawn lo ai ciangah Pasian mai zong ta e. Pasian mai kizong in ah, tua sung pah ka zaksa bel, nidanga ka zakzakte mah tawh kibang lel ven ahi zong, nang in hong ngen pen ka lungsim in zong tampi tak za a za ka duh laitak ahih manin ah tampi tak nuntakpih sawm ing ei ci-in ah, a tua tawh a sawt lo khat a kei khualzin e, Qatar pai. In ah Qatar ka pai zawh tha thum tha li khawng cianga phung, sangpi na suak in ah phung hong pai e. Malaysia sanggamte meltheite in ah phung hong set in, ko le ko bel ka kiset tuai duh baih lo tua lai-a. Mi kim in phung kinei lo. Ko bang mun lai-a phung khat bek om. Tua sungah phung letkhan khahna leng 300 a kipia ngekngek hi lai. Tua lai hun ah maw. Tua hi ta in ah tua laitakah phung hong pai in ah na ta dam lo. Suak in ah, a nu tawh Pitu siyungah oxygen kituan hi. A natna pen a soh tahuat khe ci-in ah, oxygen bek tawh nak thei hi hong kici. Kei zong ka lungsim kitamzan dikdek, thu ngenngen, Lai Siangtho simsim. Tua pa a sawt lo khat a phung hong kiset leuleu. Na nu dam lo hi, ngim hi, kihopih thei nawn lo hi, hong kici leuleu. Ka laisai ka phawk ciangah Job in ni khat thu in ah a bangkua sungah piahtana tampi ahi lo lo a zakzak tawh kibang kisa e. Ka lungsim khempeuh sungkhia sukkhia. Sun kama ka nasepna uh pen denga tua i lah, tai na sangpipite tua Doha, Qatar maw, Doha khuapi sungah city centre cihna teng hi na ko paya na semin inn a lamlam e. Tua sung sana inn khan khat sungah kei nguak lungsim kitamzan dikdek a thu ngen. Thu ka nget leh, Topa, ka nuntakna hong puahpha dingin ah kei le kei zong hi zo nawn keng. Ka nu ka pa khitui luanna, ka zi khitui luanna zong tam mahmah khinta i ciangin ah, a nate ahih leh a nuntakna nangma khut sawm hi. Dam hen na cih leh damna hong pia inla, ahi zong amaute nuntakna na lak ma in ah kei ka nuntakna hong khel in, ci-in ah Pasian tawh kihopihna, Pasian tawh deihtakin ah, kamkhapna nei in ah tua banah ka om laitakin ah lamdang mahmah. Zanin zong siangen pai lai ngen kai ve. Tua lai-ah tua kibang lian e zan a maw. Hih sung sanah a tu in ah ama sungah ki-ap ding ci-in ah thu ngen ding a hong hi. Keima khuam panga kei a khuk din zize hi in ah, hun sawt kipat zawh a sawt khol lo khatah ka mit khai, khuam tungah Topa Jesu kikhai in, a sita khit hit in, nang kei a dingin a sem na kisak, nang a dingin a ngen tham nai lo hi maw. Kei thuakna hong en in ci-in ah hong musak lian ahih ciangah kah loh thei nawn lo, khitui tak ziahziah. Thu kingen thei nawn lo, ka sa ling mang ta e. Tua Qatar tua laitak ta ka lungsim kitamzan dikdek ka thunget pen tua bang lian khan khat sungah kei a koi sung pa huih pai hiam bang hiam thei lo. Khuavak vang maw bang maw thei lo, kei tuk lian in ah kei nguak kithal lotin tua sungah kap ziahziah thapai. Nai 2 sung bang kap in tua sung sanah, tua sung pa ka sin nuam cihtak a hong nuam in ah, ka sin a nop mahmah zawh a sawt lo a pen ka nu hong si maw, ka nu si a pen ken, deng a ia singlamteh khawng a kipu vilvulna hi na tua. Ka nu si a kei ka khitui luang nawn het lo. Ka nu in ah a lunggulh mahmah pen tuna Pasian in ah kei hong puahpha khin, innkuan ah lutang nguanhuai khat a hong koih khin ahih ciangin ah ka nu pen tahuan ci hi maw. Amah hangin ah kei kap nawn lo ding ci-in ah, amah tangin ah Pa Pasian in kei hong huh den ding hi cih ka kingakna nei thei lian ka hih cianga, tua pa a sawt lo a ka zi phungset a tu laitak hong ciah leng pasal pen nidanga na pasal dan ahi nawn lo khat hong ciah ding hi ci ta ka hi ve. Halleluiah. Tua bang teng tawh hun pai toto inah ka nuntakna hong kikhel toto suak ni. Tuni ciang dong a ngin a het lo lampi ah a kia hi leng zong kuamah top ding ahi lo ka nuntakna pen Topa inah a vangliatna khut hong len inah Kha Siangtho in hong puahto inah innkuan ah ahi zong, mi pate bangmah inah pilna siamna ka neih loh hanginah tate a dinginah zi a dinginah a etteh hua etteh tak pa dinmun ciang dongah Kha Siangtho Pasian inah hong tonpih hi. Emmanuel Pasian inah hong ompih hi cih a ngen nuam ka hi hi. Hih bang teng khempeuh ka hih nadinginah ka zi khitui mal pen simzawh ding hi lo a, kum 11 bang sinsen ka awmah a khut ngainah thu ngeninah khitui tak ziahziah. Khat veivei phawk hing zu kham hiam maw kiphawk e. Tui peuh kawt nguaknguak ai cia en leng ka zi khitui nei zel e. Cih bang hi. Tua ahih maninah tuni takinah khangno a tamzaw bang om ding hi cianginah, nungakte zong hoihtak na ngai un. Ka zi pen om ta cia ka pawhna hi lo hi. Jesu itna taktak i neih nak leh zu khamkham an khamkham ci biakinn tung zo lo cih khawng kuamah neu et ding kuamah om lo hi. Halleluiah. Mihoih mahmah a na sakte uh tawh na kiten uh sanginah vantungah na thaman ding uh. Biakinn a tung zo ngei lo i tangval ham khawngte e, tua khawngte dawp kiaukiau una Pasian thu lamah kai unla biakinn hong tunpih unla tenpih lelleute. A mangthang kha khat a man hi pah no cina vantungah na thaman uh lian mahmah lai ding. Zomi pasalte, Zomi tangval hamte pawlkhat bang a su, zong vak ding a tha a lawp nawn lo hi lel ahi ve siang en leng. A khan ngualte zi le ta tawh om tampi om ta ciah mah nuam a sa nawn lo hi ven. Tuate khawng na ngaihsun thei leute. Zomi nungakte mawhpuak ahi tuate. Ciamteh un aw. Tua daninah i kalsuan nak leh tu i biak Pasian zong lungkim dinga no zong thaman ngah ding. I mite zong tampi tak lampial dingte lam manah kipaipih suak ding. A hoih teng bek i et et leh tuni takinah Sweet December i muak Emmanuel Pasian Jesu hong kuminah a siate a puahpha ding a hong pai hi a, a nusia ding a hong pai hi lo ahih maninah tuni takinah Emmanuel Pasian inah mimal kim hong ompih henla, ama deihna bangin a nungta dinginah mimal kim thupha hong pia henla, kei le ka innkuan mahmah zong tuna bang ka nuntakna uh sathau nilhna sanginah a nel zaw ah, a thuk zaw ah Topa ompihna sathau nilhna ka ngah nading unah thu hong ngetpih un. Ka note zong mailamah a masuan ciatciat ah ngualzawhna thupha i biak Pasian tung bek a om ahih maninah amaute adingin zong thu hong ngetsak un. Inah kum 25 Silver Jubilee bek hi lo, kum 50 Golden Jubilee, 75 Diamond Jubilee ah a muak zo dinginah thu hong ngetsak un. Ka nasepna uh ah tuni tak ko uh ah kuan ding hinah supervisor nu kiangah a khuan ngen ngiat inah ka hih uh hi a. Mangkangte inah zing nitakte koi a sem dinam cinah nukhai kiangah donginah nukhai inah a lah leh ko zing nitak ciang vai hi bang nei cinah denga i man a lah leh kal. Aw, long time, long time ci kei e mu. Bawk peuhmah. Kum 25 nupa suah pui, thupha, lungdam ko ding peuhmah sawtsa lua. A bang ci mawk hiam? Tunah tua bang ngama khangto ding hita hiang. Khangnote hoihtak khua i ngaihsut ding. Kum 25 kiten pe sawt a sa mahmahte ngama ei a teng hita i cianginah en sawtsa dek lo ding hiang. Kum 100 pawi bangte a bawl dingte inah Topan thupha hong pia ta hen. Nakpitak lungdam ing. Hong pai mimal kim khempeuh ahi zong, online pan hong ente khempeuh ahi zong, nakpitak ka lungdamna hong ko ing. I biak Pasian in thupha note khempeuh zong hong pia kim ta hen cih ken tua zong hong en ning ei leh lungdam ei.